Kekhrie Niepuu, hieko tsiedo rei n rüsuotuo di n mhodzü nu la vorya. No hieko nu leko si, hieko kevi, hieko thachüko, hieko pieko pete si. Hie ruopfüe n mengu di n mhodzü nu la vorya. No hieko kechako kelapie, rünyüpie hieko tsücie, mu hieko menguko kelapie hieko tsücie. Hie rüsuoko se vor n mhodzü nu shülaya, mu hako bu n mhodzü lielie kese shüliecie. Jisu za nu chaya. Amen. Tsaliko 145, 4 nunu 6. Phou puoe n mhatho tshepie phou kekreiu ki shütuo, sidi n mhatho kezhako pu pesishütuo. A n zapuzayie therhu kezha kerükrie, mu n mhatho u ngocüko medotuo. Mia n mhatho kemeriecüko kekuo putuo, mu a n kezha pesituo. Uko therie nu pete keze uko Jubilee theme song-u phou puo sie phou puo n tshetuo, rüsuo tsali nu phou 60 nu ngulietuo. U pete hau keze kelietuo me. keze, dieliekevi tsali danu, Khuse nie Jisu tsheliecie. Uko pete keze siata zotuo me. kelietuo. Krus geinu kezie puo par a va pezie pie, a nou suotuo cü keko vawate. Krus pele cü la a mha ngulie di, süla a nei a lhotuote. Jihova sü kediu mesü medekecü pie puo pfhenei chü. Jihovae kerütsopfü ba, kekuo sü puo rütso zo. Puoe kijüu pie sieshüte, süu rünielie lho. N kedi thiedzütho nu chü se tuote. No sü telhe kechachie ketuou zo. Kekhrie kemesa mu ngukemezhie n tsükepfü, hieko Kepenuopfü Jihova. Teisozha hauha n thuo chüshü mu hieko kenu rhe di n tshe n rüsuoyawe. Hieko tsiki nu kelikelie mhie mu tsiki nu n die phrakelie mhie di, no rübei kerükrietho, kekuotho mu kezhathokecü phralashüya mu rükra kesa layawe. N zau bu kemeyieu chüliecie. Hieko n nuonuo chü di puotei kekratsa phrakeshü hauha rei mu kelikelie die hako rei rükra motaya. Lhoula kephi nu hieko, hie kepele tsaketa, thachüketa, n le pezhalie moketa, noe mha pete sekeba, noe mha pete kekhakeba, si tsolie mo di Niepuu hie thuo hie nei chütuotayakezha, mu hie thuo hie medo chütuotayakezha teiko la hie kejo vashücie. Tsiedo n kerüsuo chü hau nu vorkelie nu, hieko n tshe n rüsuo di n rübei lhouliekeshü Kepenuopfü zokecü rükra di hauha phralashiya. No bavüdo hauha nu hieko n rüsuokeba, n tsekeba tei hau nu ler di hie kelhou nu mu kehou hau nu di laliecie. Ler di n thau nu ba laliecie. Sidi hieko bu n se kerietho chü, n se mejotho chü di hieko bu nu kerüsuo tei hauha rei pevokelie süha chücie. Hieko kepele sü penei lashücie, mu hieko bu n meho kesa laliecie. Hieko kelhou nu hie tsie sie tuotayakezha, medo nu lhoulie motayakezha teiko ha la rei hie kejo vashü di hie bu nu hie chü kesa lakelie, mu n mhodzü nu la vorkelie, n zie meho kesa lakelie tei puo chü bicie. Hieko tsiedo kethezie chü n tsüya. Kerüsuo tei hau nu tsiedo hie kekhrie kezemia kropuo bu Tenyiphetu Baptist Church nunu par di haki ha kerüsuo nu kepekro keba la n pezie. Hieko kehou hauha la rei n thezieya mu no puotei kevi se puo khashü di hieko bu nu keze kekrotholiekevi, uko ki nunu rei theja nguliekevi puotei ngukelie puoma, puotei hauha puoma re we mu hauha la n thezieya mu hieko tsiedo hieko kekhrie kezemia hako ha rei khapie n pele pekrei lashüya. Hieko rei uko geinu theja ngulieketuo süha merü di uko mia puopuo kezhü kelhou khapie n pele shüya we. Tsiedo kerüsuo nu hieko kepekro voketuo puo sede chüliete mu haidi hieko puorhi kekreikreikecü nu kepekro sa votuo. Kechata shüketuou zo shierei, tsali chüshüketuo kroko zo shierei, n die phrüshüketuou zo shierei, mu n kituo n die se vorshütuo keba, n dietho zo shierei khapie n pele shüya. Ngukebo mhatho chükeba, tsie audio visual teamko, lioko zo shierei, Niepuu kesekeshüko zo shierei, mu merei keba pete khapie n dzie nu khala kesa lashüya. Mu sü ze di tsiedo kerüsuo nu haki ha kepekro kebako zo shierei, mu online nunu kepekro kebako zo shierei pete hie mia puopuo kezhü hie chü kerünuo pie n tsüya we. No hie kelhou nu zayie shülie mu kimhie di hie rüchüshü nu ba shi no n thuo tsiedo hie rüchü kesa shükelie süha chü bicie. Kerüsuo mhatho pete la Niepuu hie n ki kekhro theja chashü di Jisu Khrista hie kelakelie za nu chaya we. Amen. Amen. Peteko pezie ba la lerei vite. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se vorkeba peteko kelushüya mu zelieya. Kepesi kevor mhie di tsiedo Tenyiphetu Village Baptist Church nunu pastor, deaconko, uko mia 13 khor di u kehou nunu kepekro ba. Hauha liro ABCC-e kesekeshü mu rhükeshü pastor, deacon, pulpit exchange medzi di uko khor ba. Thekhrü kenie voketa ki May zha 26 nhie u kehou nu pastor, deaconko mia 11 kedi, Tenyiphetu Village Baptist Church nunu uko ze kekrotholie mu theja ngukelie süko ha rei rükra ba. Mu mharhü medzi di uko mia 13 tsiedo khorkelie la u nei we kecü süha rei se di pastor mu deaconko pesishüya. Uko pastor-u liro Pastor Neizokho Tepa isi. Pastor no va puo sie thashü di hieko bu ngushütuo me. Okay. Süsie a theza pu tsolie kenjüte, puo kenuo sier di u kehou dze rei pushü mecie mu puo sa di uko deaconko mia 13 khor ba mu nieko rei va yopuo, nieko ba nunu sie thashü di hieko bu nieko zelietuo mu. Nieko pezie. Uko u kehou khrie di, si mhatho vi sekecü puorei se di u kehou tsüshüte mu, zasi, kekhrie zasi chükeshü la nieko pezie ho kecü sürei se kehou sünu pushüya. Tsie zo di, uko soko bu khor di zapu tsali puo chüshütuo. Mu süsieu uko kecha tei balie mu kenuo nu puoteiu ze di uko program thukeba süha medzi di uko deacon chükeba Mister Kikron Kikhi puo bu sier di kepu mhodzü ketho die phrüshü süsieu Pastor Neizokho bu kenuo puoteiu nu sier, ketho die se kezakeshü süha chülietuo mu tsie puotei se di, Tenyiphetu Village Baptist Church Pastor Deaconko tsüshüya. A Jisu mia chükecü a nei phi zo, puo mia chücü a nei phi zo. Jisu mia chükecü ki kevi cü zo, a sünu puo lie cü nyü. Jisu mia chüketuo la, a yie cü di chütuo. A Jisu mia chükecü ki a nou mele pituoyo. A Jisu mia chükecü a nei phi zo, puo mia chücü a nei phi zo. A kenei ki rei a nou kesuo ki rei, a Jisu mia chü nyü zo. Jisu mia chüketuo la, a yie cü di chütuo. A Jisu mia chükecü ki a nou mele pituoyo. A Jisu mia chükecü a nei phi zo, puo mia chücü a nei phi zo. A kinyi pete rei pie puo tsükhrie lho, puo a ngukemezhie la. A Jisu lieshükecü a nei phi zo. Kepenuopfü u bu nunu kelakelie, hau ngukelie, se vor u tsüshü di u bu puo sikelie hau pelekelie nunu lhoukecü hanu puo lieshükecü nu rei u nei di süsü nukecü puwe. Japu tsali kezivi tsüko shüpie, Niepuu za sekeshü, Niepuu japu shükeshü ki, Niepuu bu shükeshüko gei shierei, siro rünyükelieko gei zo shierei, puo theja khashükelieu shülieu thinyü. Tenyiphe 2 Village Baptist Church nu krütako nieko pezie. Uko ABCC program mezi di tsiedo keze puo shükecü, le kemo puo nunu, uko bu nunu ketherü di keze di Niepuu rüsuociekecü puotei hau chü pese di UBC mu Tenyiphe 2 tsükecü hanu, uko hanu kepero di Niepuu theja ngulie bakecü sü pele mu nieko puotei se sa voketuoko nu Niepuu bu nieko khruohishü sidi süko geinu uko tsiedo ler di hanu Niepuu rüsuotuo keba pete shierei theja ngulieketuo sü merüwe. Khrista geinu keze puo shü di keze siezerüshükeba, keze puo shükeba kithedepuorei Niepuu theja shi uko hako le pesü sashüke. Dioba do hau nu voketa ki uko u lietho kekrei, u mhatho kekrei, theshü kekreikecü, puorhi kekreikecü nunu u mhatho shütuo di vor. Niepuu ki u mezhie melokecü, Niepuu ki u mezhie rükhrokecü, uko pete rei shütuo di vorkecü sü pele. U thuo u la sakecü, u kikru la sakecü, kevi keshürho la sakecü, u mhatho nu shükhriekelie la sakecü, Niepuu bu u rügoshünukecü, uko süko la shierei kecha shü ba di vorkecü sü pele. Hako pete rei Niepuu geinu kekhro ngulie, puo theja ngulie di, uko dioba do shierei pe vor vorliewe. Tsiedo uko ze di rüve di sazou la vo shütuokecü tei hau la shierei Niepuu pezie tha. Uko dioba nhie vor liro seyie kekreikecü, ketse kethu, sikemo themia kekra la shierei salielie vor mu Niepuu hanu uko khruohishü di, uko rüve vo tsolie mo, mha kevi shü tsolie mo we, derei uko hakinu Niepuu za nunu seyie kekra la salie vorzhükecüko la Niepuu pezie ba. Uko tsiedo kecha shütuo keba hako liro, tsiki metsü tiru ze di züdi la puo kere ze kese bakecü sü la cha pekroketuo thupie ba. Derei a thuo mha kropuo le sa bakecüu liro, uko thezako mehoshü liro nko dielie nu nieko ngu batatuo, seyie die thupie ba. Mu hako Khristamia si petsathokecü rüna kropuo kecü sü rei ngulie. Khrista kepele pecükecü, mu Khrista siliekemo kekrathokecü, themia kekrathokecü seyie kropuo rei ngulie. Süla uko keze di süla shierei u nou ba di keze di kecha shüshünyü ba. Kecha ca die khapie ba, mu süla nunu uko a phrükeshü liro hakemhie di kecha shü votuo. Hako bu phi di a zatsa, nieko liro thevitsa kebakote, a zatsa kebako group A shütuo. Hako B, hau C, D, mu peso nu ba rüko bu E sidi nko group pengou keza pese di kecha ca die hako keze di keza volie nyü ba. Keze di Niepuu ki salie nyü ba. Tsie nko dielie nu thupie kebau phrükeshütuo. Mu süla, nieko sü le balie group A ko bu nunu, kimhie di sa votuo shi nko süko kepu lakeshütuo. Group A, B, C, D, E. Tsiedo nko chaketuo liro Vietnam, Japan, Philippines mu India nu züdi mu themia la satuo isi. A ba keshükinyü liro nko bu Khrista silieketuo, Khrista dieliekeviu bu nko ki vo tsolieketuo nko süla rei chatuo we. Vietnam peso tsatie tei rüseketa la züdi mu themia la nu themia kemezhie se ba. Vietnam nu liro June nunu vo November ketso tei rü mu züdi taya si. Derei global warming la kijü nu, kijü pete nu puo teila suokeba silie. Voketa dioba dou nu tei rü keyiewaketa la themia, themia mu züdi bu ki kerü zupie tate. Mia 11 u tei vote mu tsierei mia 10 pfhü pezhü bawa si. Japan nu tei rü mu themia la nu themia u kerheiro pevowa mu mia kekra u rünau nu balie mo di tatuoketa shü ba. July khrü nunu zorei themia la nu mia pengou ki puo siate, mu mia mepfü ki puo pfhü pezhü ba. Tsierei theshü kropuo nu züdi khothor keba la themia u ki nu volie mo di ba. Philippines Selo ba Manila nu teikhrie kere se puo vor di nadiu zhükhro bate. Züdi teirü mu themia la mia 13 u tei vote. Mu mia lakh 6 u ki ba mo di kemezhie ba. Teikhrie khriedi mu teirü hau rethor keta la ki story puo khro liro zhükhro baketa pu. Manila Selo ba khro tsatie Quezon theshü nu kikru nie 16 u ki zhükhro leketa la sorkarie u ze vo theshü kekrei ra shüwatawa si. India nu liro UP, Assam mu Arunachal Pradesh nu khutho teirü la züdi mu themia la themia kemezhie se ba. India nu tsie ketso puotei hako la mia 11 siate, derei hau ki rei kra ta balie vi. Assam nu rübei zokecü district 19 nu mia lakh 6 kemezhie ba mu hau donu mia nie 8 u ki zhüketa pu. Tsie theshü hako zokemo theshü kekra züdi mu themia la kemezhie bawe. Kitie kinu rei themia kemezhie kebako la sa ba khie. Uko tsidi kecha ca nu leratuo, kecha nunu. Group A ko bu theshü die hako la Kepenuopfü ki u mezhie melo khie. Kepenuopfü bu teiko rei chü kemene shüketuo la satuo. Group B ko, Kepenuopfü bu puo kekhrie ngukemezhie se themia hako rüli rükra shüketuo la satuo. Kikru nu u kekhriemia u tei voketako kikru la, u ki u kru cüketako la, mu thie thie kecü kekrie ngulie kemo la kemezhie kebako la satuo. Group C, theshü hako nu kepelemia bu kekhrie mhatho shüshüketuo la, mu Jisu kezie se lhoushüketuo la satuo. Group D nuko liro, Kepenuopfü bu u ngokecü mu dieliekevi hau se pele kemomia kemezhie kebako petsoshülieketuo la satuo. Uko tsiedo, Tenyiphe Village Baptist Church vor di uko ze kepekro ba kebakecü rei kepu bate, süla nunu Group E ko bu tsiedo Tenyiphe Village Baptist Church hau la shierei, krütamiako la shierei, kehou memberko la siro rünau la rei, sakecü Group E ko bu sü la satuo. Nko tsie sidi, keze di kesa tei selie rei vite. Teigei ketuo kekhrietho Niepuu, no hieko bu nunu tsiedo zo shierei, puotei hau khashü di la vor di, rüna kekreikecü, kemezhie keba, n siliekemo, n pecü keba, n dieliekevi vo tsoliekemo, rüna hako la saliekevi tei hau khakeshüko la, hieko n thezieya we. Niepuu hieko kele ratsatuo, hieko mhatho kekreikecü shütuo, Niepuu hieko lietho kekreikecü shütuo, derei no tsiedo hieko teshü ze la vor di, hieko bu nunu vo tsoliekemo, vo tsolie kenjükecü, rüna kekreikecüko la salaliekevi tei hau khakeshüko la n pezie, hieko nko züdi la nunu, zü krakecü la nunu, mha vakecü, mha pekakecü, kemezhiekecü, u ki u lie pebie pesuokeba, themia pelhi khriekeba, Niepuu süko la rei, Niepuu ze silie, hieko süko la saya we, hieko tsiedo Vietnam la sashüya, Japan la saya, Philippines la saya, India la saya, Niepuu no theshü hako nu, züdi la kemezhie kebakecü, kecü kekrei zhü bakecü, keshü kenyü vor di u pechü bakecü, rüve rüvüko shülie suo bakecü, Niepuu se morokesuoko pfhülie zhü bakecü, Niepuu hieko süko la saya, themia bu vor di mha peka kewa süko la rei saya. O Niepuu no n thuo rüna hako khruohishücie, rüna hako bu nunu sidi, kemezhiekecü tei hau nu n zayie ngucie, n dieliekeviu bu vo di themia hako rei tsocie, tsierei n silie mo di, terhuo mhie rei rüsuoshü zo, tsierei n silie mo di, terhuo kekrei rüsuoshü zo, n dieliekeviu, n kezieu, Niepuu vo nko tsolie mokecü ba phituo, Niepuu n dieliekevi hau silieketako, hau rünyü kebako bu nunu, Niepuu no n Ruopfü bu nko rüchüshü di, nko bu nunu n dieliekeviu gei thalieketuo, pelelieketuo, Niepuu nko khruohishücie, n dieliekevi hau bu vo di rüna hako tsocie, hako bu n geinu kerüli nguliecie, Niepuu züdi la, themia la nunu kepeka ze kesewakecü hanu, nko terhuo mhie reiko rüsuozhie, u kerheiro zhükecü, u keha zhükecü, Niepuu puoca kezhü. Terhuo hako rüso zhie, hako ki u mezhie melo zhie, Niepuu derei no Kepenuopfü kerhei, Niepuu kerhei Kepenuopfü puo, kekuo Kepenuopfü puo, ngukemezhie Kepenuopfü puo, süla nunu puotei kere hanu, Niepuu themia hako bu nunu, n silieketuo sha rei khrüshücie, siro n sikecü, n dieliekeviu bu vo di themia hako nyükecü teiki, hako nyü nu nko bu rünyükecü teiki, Niepuu u melou chü kedipe se di, u bu n ki vorlieketuo la nunu, Niepuu no, Niepuu n dieliekevi hau chü kemeyieshü, chü kemeyashü di, ruopfü katatuo kezhü hako bu nunu, n dieliekevi hau sikelie shücie. Hieko tsiedo, Niepuu Tenyiphe-tu village hau bu zo shierei vor di hieko keze di n rüso kebako la n pezie, nko kelhou la n pezie, rüna hau la n pezie we. Hieko keze di kepekrokecü nu n theja ngulie zhü, no hieko khruohishükecüko la n pezie we. Tsiedo hieko mhatho shü sa voketuo peteko nu n zayie shülie, n za bu kemesau shülie, kemeyieu shülie, Niepuu sidi hieko bu nunu n geinu, Niepuu ketho mu ruopfü nunu n rüso vokelie shücie di, pete kenu rhe, hieko rhalieketau Jisu Khrista za nu sashüya we. Amen. Tsiro uko, mha se vor Niepuu tsütuo kebako, kengulietatuo mo diethoko, nia pezie korlietuo mo. Kethezie khashü Niepuu tsülietuo. N pezie we Niepuu, hieko n pezie we kecü se di n mhodzü nu vorya we. Kevi keshürho khapie hieko tsüshü. Hieko bu thiethie se morokesuo pfhemenei kecü kekreie themia hie kikru hie siezedzürie hie rüna Niepuu n kehou hako ngulie di se hieko nei bayakecüko la hieko tsiedo n thezieya. Hieko Niepuu kethezie nu se di kethezie rüso hau shülashütuo zhie. No hieko rüso hau dieliecie. N kinu vorkecü vie phre zo, Niepuu süla hieko ngukelie hau hieko nei di Niepuu n pezie we kecü nunu n tsü lashüzhie. No hako se di n zayie shüliecie. Kelakelieu Jisu Khrista za nu sashüya we. Amen. Therie nu kethezie khapie Ukepenuopfü tsüsa we. Puotei kevi hau la, u kehou rei pezie we, u kehou UBC-u rei. A bu puotei hau seliekevi la rei, kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshüya. A cie ketho die phrüshüketuo liro, Johan chapter 11 verse 5 mu 6 haki phrüshütuo. Puo tsügei tsayieu liro, Jisu rheila kesie mu kerheiu. Ngulieta ro phrüshütuo. Jisu se puo ki, a rheila kesieu mu kerheiu zo. Kehoupuorei a pelekelieu siata zorei rheilalie zotuo. Mu kehoupuorei rheikeba nu a pelekelieu mhakipuorei siatalie lho, no hau pele zo mo sishü, süketso hau Niepuu die. Kechau chülieta. Kekhrie kemesa puo Jihova, n pezie we. ABCC program chükeshü kemhie di Niepuu, UBC Baptist Church kehou mu, Tenyiphe-tu Baptist Church kehou hanie ha bu Niepuu, keze kepero kezie tuo di Niepuu, n thejau keyie pese ho tsü lalie morokesuo program chüshüliete Niepuu. Hakoha la kethezie n tsüshü we, sükemhie di Niepuu, tsiedo hie Tenyiphe-tu Baptist Church nu, kerheiro kerüse hakoha, vo di n nu kepelemiako krotho hauha ze, krotho di, n theja mengu di, vo di tsiedo mhodzü nu ba we. No hieko ze vo di mhodzü sülie kemhie di, no japie hieko tsüshü, n nu kepelemiako kecha kelapie hieko tsüshücie. Siro tsiedo kerheiro kechü kidepuo, ler di n kerüsuo ki nu n zhapu chü n theja mengu di ler ba shi Niepuu. No japie chü vokelie peteko tsüshücie. Sidi hieko bu tsiedo n theja ngukelie hakoha se di, hieko kepele rei, chü kethepfulie mu chü metilie mu, hieko bu hieko khala kesamia tsülakelie tei puo chücie. Niepuu, sirübei zo monyü, n dieca puo kenie pese, o Niepuu, n nu kepelemiako mhodzü nu, n zhapu chütuo sie thaliete, a keviko puo ti mo Niepuu, a n kepele geinu sie tha we, no a cha thele, Ruopfü bu a rüchüshücie, kevi keko puo ti mo, kepu kenyü chü vo pete khapie n peleshü di, Jisu se chashü we. Amen. U ABCC program chükeshü hauha, a va se di program ha chü mehote. Di ABCC kimhie tuo di program ha chü hate mu. Idi a kerietho ngushü di a kele ki, ai, kimhie di vo UBC kehou ze krotho se di keca puta. Mha kesimia rei mo, theological phrümia puorei mo. Idi hauha, program ha le pie se mhodzü ki, volie lho di. Vo di mia UBC kehou nu sü mia, kezhamiako, keze officialmiako, mha kesimiako, krotho puo di puya. Siro u mhasi kemomia puo kidi vo, kepelemiako, kro di kehou puo nu kijü vo zü zhapu chüta. Idi a program ha le pie se mhodzü ki, mha puo volie lhote zü a kele süsü le di a zeko rei, sie se zo, uko se se zo chü a sürei chü ba mha kele ki. Derei, a hauha mha puo vo lho le, a vo di zhapu chü lho le, idi a thuo, a kele puo süsü ba, mu a zeko rei, uko tsali chütuo le, idi uko rei a ki pu ba. O tsali chü morosuo, derei a phichüte, a nieko ze tsali chü lho mu di thuo tuo tsülie. Idi a kho lho zü sa kele sü ba zü la, kho lho zü sü pu sü lho di, nieko thuo tsali tuo tsülie. A phichüte ho, a chü lho ho, mu nieko tuo tsülie di a u ki pu ba. Sise uko huomia, ai no chü morosuo zo kho ro, a sü phichüte, idi a kele sü ba di, kho zü a kele sü ba phi zo mo. Mha puo, a rüchükelie puo süsü a kele ki kho ketuo sü a kele puo ba motuote. Kho rei kijü zhapu sü, mhasi moe, theological phrümia puo moe, kidi vo, mha kesimia donu die putuo ga, idi a sü le, a cha kha la, a kele ba phi zo mo. Derei a kele sü le di program meho di kholie kelho puo sü program kha zate. Sidi a khozü puo, ze tsu a mho geinu mia puo vo di a rüchü di, no Johan Dieliekevi chapter 16 sü phrüshücie, idi mia puo vo di a mho gei a ki puta. Ze tsu silie mu a rüvo thota di mu a sie si mota mu di a, silie mu, sie la petulie di, chapter sü thupie phrü kha zü. Sidi a kise sie phrüshütuo icü le a ru. La sie kise a mhatho kese di rükra mo lata. Sidi a ba ru la sie. A nuo phichütho vü ki vü. Bible nu puo chüzhü kro puo dzeu kepushü di a sie, ai si morei ai hai rükra mote. A bu n za mho geinu, a kho za mho geinu, a bu Johan dieliekevi chapter 16 tsü phrüshü nu di a ki puo lo a rükra mota zü hai di a phrü, sü phrülie di, sü hienie phrülalie. Sü phrükevo ki kepeleu nu khrükhrie di puo lie chü kemo mhatho kro puorei ngulie. Mu thuo u ketha chü kro puorei, u ketepfü kro puorei, ba kemo süko rei ngulie di, a süsü ngulie di. Ai, mha kesuo diepu mote hauha, mha keviu kinu vor di a ki puta zo. Mu a haha, kho monyü jüta zo la hai di a, sünu a pepilie di kho ho. Nieko u kepethamia, a nieko zhapu die rünyü di, sü se di a chü kethepuya. Sü se di a rüchü di, lietho chü vokecü mia puo. Sie thakelie ki u kepethamia kekra rei vor haki ha ba di uko ngulie. Tsiedo kehou mhasite, mhanyite, süki ze di, kehou kekreicüko nu mha kesimia ko keta pese lietho chüya. Derei hieko Tenyiphe Baptist Church nu ro, deaconko rei a mhie tuozhüko boko rei, leshü shüsi ba zo uko rei, derei thulie si mo, phrülie si mo zü rübei hoko. Sükemhie di a rei leshü si ba zo a rei, derei a rei thulie si mo, phrülie si mo. Sidi hieko keze di, lietho chü di, kemhie tuo di baya. Derei a mhaca puo nu, a thuo a rüchücü puo nu, kehou kekreicüko nu vocüko nu, kehoue yopuo papa nya yopuo nyi za, nyi za zü sü siya. Idi nieko kidi sita mo, ai mha kesimiako, u thuo u mhasi nu u kele nu mo se la, mia kele nu phi pie kehou tesü kehou phi phi ta tei puo bata le. Idi kobo sü panya baya. Derei a thuo a kele puo la, leshü sie kemoko ha, Ukepenuopfü lietho chü ketheko tho zo. Icü puo a sü rükra baya. Puotei hachie puo a lietho chü vor zhü. Cü vasa ro a teicie 15 nu ta lhate. Süsie 81 puo cie nu a lietho chü la cü, teicie 7 lietho chü la. Sünu a lietho chü kevor nu, hieko kehou ha, deaconko ha, miapuorei hieko kerüchü vo zü nu, puo la kreite zü sü palie mo. Kiu uko sümia chütuo, kimhie tuo ba. Ai, u nei zo, puo medo zo, puo tou zo le. Idi kenourhei chü vo zü, leshü si kemoko ha, Kepenuopfü lietho kechü nu, chü ketheko thor mu u nei thor zo le ha, süsü rükra baya we. Süla, u deacon, a deaconko, uko rei pezie pekrie ba, uko mha kehoupuo nu zo shierei, a chü kethepu, a la cha, a khrü kemeti shü di, a bu sünu, Kepenuopfü lietho chüliekeshümia morei a bu sünu, thepfu di a bu thie ketso lietho chü vor zhükelieko la a deaconko rei pezie ba mu, a kehou tsüphrü pete rei pezie ba ho. Uko tsiedo kepushü nu ketholeshü phrüshüte. A rheila kesiu mu kerheiu zo, icü. Tsü peteko rei sikemo puorei ba mo. Peteko rei pemo phre. Süla a sü phrü mote di uko sü kepu tatuo. A kele puo, a ketho die ha phrü mu le vokeshü ki, n zo nieko uko pete rei kehoumia chükecü sü, ai kehoumia chüta morosuo mu idi uko kehoumia chü ba mo. Derei, ketho die nu mha puo u chieshü, mha puo u rüchüshü, sü geinu uko peteko kehoumia chü ba. Mu kehoumia chükecü sü, kehoumia chüta morosuo le, süla kehou chü ba mo ho. A kele puo. Derei ketho die puo u chiekeshü sü se di uko kehoumia chüya. Süla ketho die ha phrü vokecü ki, Jisu rheila seketa hau hako ketholeshü kesa phrü vo liro, va kekra thupie ketuo ngulie. Rheila kese kepetha die hau ha a kele ki zoe. Hau ha ketholeshü puo deu zo le ha di a süsü rükra baya phrü le baya a. N zo, ketholeshü hau nu die kevi kekra thupie ba. Ketholeshü kesau nu rei, kewe nu rei, phrü vo liro, U Khristamia la tsituo, vi tsituo kecü kekra thuo ba. Derei a kele puo, Jisu rheila si mo le mota liro uko, leshüda kekrei puo chüpie phra di khalapie zhükewa. Sümhie tatuo nhie cü puo a hauha provoke zü ki süsü a chülie. Derei Jisue kesiau ki kuolie di, rheila seliekelie geinu, Ketholeshü nu kewe nu rei, kesa nu rei, thupie ketho pete khrü kemetiti shü bate. Mu Ketholeshü medzüdzü te kemetiti shüwaketa hauha ngulie. A süla hauha provoke shü ki, u Khristamia nanyü ha, rheila kesie nanyü, icü hauha a rüchü. Kehoumia chü zü sü, haha la kehoumia chü morosuolie ha, icü a hau sü a rüchü. Puo pelekelieko bu rheila selieketuo la Jisue kesiau ki kuolie di puo rheila sete. Mu puoe pukecü, a rheila kesiau zo, mu kerheiu zo, idi Jisu ha pushü. A kesiau ki kuolie di rheila sekelie Kepenuopfü ho. Mu a rheiketuo Kepenuopfü zo ho. Icü Jisu puo thuo ha puo thuo pu pevi süsate. Vo di puo dieca puo, kehoupuorei a pelekelieu seta zo rheilalie zo tuo. A Jisu die pie ca pu die hauha, a rüchü sekecü puo. Uko kehoumia sü, kehoumia chüliete, süsie siata lho, icü mo. Khunhie puo sie phre zotuo. Derei puo pelekeliemiako siata zo rheila setuo cü Jisu ha pukeshü. Hauha, u Khristamia thau te ha cü a, puo za pu die hauha rünyüshü di a rüchü, mu hauha a chü kethepulie. Süsie verse 26 nu ngu lakelie. Mu kehoupuorei rheikeba nu a pelekelieu siatalie lho, idi sü. Rheikeba nu Jisu Khrista pelelie di, Jisu Khrista liepie puo kelakelieu chülieketau, süe Jisu va kenie kepelemiako ze tuo, kevor nu puo sü sie mo di puoe sü ze keselieketuo sü pu sate. Levo sü uko süko sü rükothomia te, rükothomia süko pulie kenjü. Derei vo di verse 25 nu hauha, a hauha a rüchü se. Ketholeshü nu meho vo liro uko Jisu uko bu rheila selieketuo la, Jisue mha peteko kese pie u tsüshü bate. Uko bu kemezhie, doni nie chü di pieliecie isü sü mote, Jisue. U bu rheila seketuo la puoe mha pete kese pie u tsüshüte. U thuo u kitsatie nu, u khashü di, puo kesekeshü sü piekelie zo lete, u kehoumia sü. Derei mha puo nu, tsie teiu nu u kehoumia tha ha meho la vo shüliro, u khakeshü nu ha mha kere se puo pfü mu pielie kenjükecü puo mhie di, thie u Khristamia ha sünu lhouta nhie cü puo a ha rei rükra baya. Uko kehoumia chükecü sü, kekrei mha kekrei la kehoumia chü ba mo uko sü. Derei ukoe rheila selieketuo la kehoumia chüya. Mu rheila selieketuo la uko kehoumia chü morosuo pikecü a ketho die hanu u rüchü mu ha se di a chatha chütuoya. Kehoupuorei a pelekelieu siata zorei rheilalie zotuo ikecü. Hauha uko thie Khristamia kecüko uko thie hayo ha le pesüshü di thie uko u khatsipie puo tsüshü di puo kesekelieu sü pieliekelie sü u thau sü di nhie sü sü le ba. Derei uko Ketholeshü kekrei puo nu meho la vo liro kepele sürei la tso moketa cü puorei ngu lalie. Uko a hauha a lesson ha phrükeba teiki la vo di kepele hauha puoca kimhie shüya a Ketholeshü kekrei nu phrü la vo kevo nu Jakob 3 verse 17 nu ngu lakelie. Sütuoi kepele rei puo mhatho dze liro kesia zo. Icü hauha ngu lalie. N Khristamia sü di peleliete icü hauha rei tso mote ha. idi a süsü ngu lalie. Kepele icü hauko, peteko reiko, a pelelete icü süko, miapuorei pu re motuo, a rei pu rüse di, a pelelete, a dzülu pelete. U kehoupuorei süsü pu rüse di puya zo. Derei Ketholeshü nu ngu la vo liro, süsü tuoi kepele rei puo mhatho tsü ro kesia zo late. Kepeleliekelieu rei ha rei puo mhatho sa morosuote. Icü hauha a rüchü salie. Kepele puo mhatho tsü liro, u kepele rübei sie di ha, khunhie puo siata rei, rheila sielieketuo ha rei, u keme Khristamia ha, u kemerü ba mo le ha. Mu kepele puo mhatho sa morokesuo ha bate le ha, icü hauha a rüchü lalie. Sidi a, kepele hauha kimhie shie ha di a, Ketholeshü Kesa nu phrüla vokecü ki, vo Jisu puo, Jisu die puo nunu a rüchü lalie. A sü Jisu die puo süsü phrülie mu süsü sikelie ki, ha mho sü mha puorei pupie se ba salietuo ba mote. Mu Khristamia thawe hauha tuota zü Jisue puo thuo pu metsü pie sate. Idi a hauha se di a cha thalie mu a rüchütuoya a. Kepele thau kicü puo ga, kerhei kepele mhatho kicü puo ga iliro, Jisue puo thuo pu metsü mecie sate. Mu uko kepelemia rei, uko thau, uko rei süsü zo, ikecü uko. Mu hau nu hau thuo u ketso sü morokesuo die puorei bakecü ha rükra ba. Jisue pukecü, a puoe a bu chünyükeshüko chülie di, a puo kekhrie nu bakelie tuoi, a nieko bu chünyükeshüko chüya ro, nieko rei a kekhrie nu balietuo. Jisue kepele mhatho hauha pie se puo thuo, puo kelhou nu puo thuo pie uko ki puo zhapu chüshü, uko zhapu pushüte. Thie uko kehoumia, kepelemia idi uko kieliete. Derei uko thie Jisu pukeshü hanu uko thie, Jisue puo puoe puo bu chünyükeshüko chülie di, puoe puo puo kekhrie nu bakelie tuoi, thie uko rei Khristamia idi kieliete, kepelemia di phraliete. Süla thie uko rei Jisue uko bu chünyükeshüko chülie di puo kekhrie nu ba mo mo ga, icü hauha cie teiu nu uko Khristamiako, uko u thuo u tsokeshü teipuo bata zü hau rei rükra ba. Mhanunuoe uko Jisue uko bu chünyükeshüko chülie di puo kekhrie nu bata ro, u kepele süe kerhei kepeleu te. Sü kedakelie kepeleu te. Ketholeshü rei ngukelie, kiekelie we kra derei kedakelie we tsa, isi. Mu we Jisu bu chünyükeshüko chülie di puo kekhrie nu baketa uko süue kedakeliemia te sü. Derei uko hanu thie, Jisu kehoumia di Jisu bu chünyükeshüko chülie mo mo ga, icü hauha rei a rüchü sekeshü, hauha rei se a rüchütuoya. Paul-e Filippiko kehou nu tarhokeshü puo nu, hauha rei a rüchü setuoya. Filippiko 3 verse 18 nu, ngulakelie hanu ha, kekreilamonyü themia kekra Khrista kumo chü di lhoutuote, isi. Themia kekra Khrista krus ngumvü chü di lhoutuote, isi. Uko Khristamia chükecü uko krus ngumvü chütuo di uko Khristamia chü ba mo. Jisue krus geinu uko kephouma pieu pepi uko tsüshü. Sü geinu uko bu Kepenuopfü ze keperolie, puo themia chülaliekevi Jisue krus geinu sü pepi uko tsüshüte. Siliro uko kituo puo la Khristamia, Khrista krus ngumvü chü di lhouketuomia, Paul-e pu di hauha uko le vo sü lakeshü ki, uko Khristamia di tsie teiu nu a thuo a kele puo, tsie teiu nu a pu pa di kerhei a hatsa tekeshü ngu phi zo mo. Derei le hieko cha khromia kete meho la se, seyie kekrei kekrei chü kekra vo di lhou ba. Mu sünu puo tha meho vokeshü ki, tsie teiu nu uko Kehoumia sü pese, kedzüluo sekecü tei nu bate nyü di, a süsü rükra baya. Kehoumia chü pese, mha puorei u kelhou nu, chakha tuo mo tuotakecü puorei mhieta. Tsü tei puo nu bate tsa rükra baya. Teicie pete nu rei huomia kehouki nu vo motho tsü nyite. Khriesarümiako program chülie mu, chüpie Sunday nhie dioba nhie sele, icü tei puo nu lhou bate. Kehoumia chü pese uko tsie teiu nu ha, kedzüluo sekecü tei puo nu bata zotuo ha cü a hau rükra baya. Derei ukoe, kehoumia chükecü sü, kijü hau nu kelhou la kehoumia chü ba mo. Hauha a rüchüya. Kehoumia chükecü uko rheila sielieketuo la kehoumia chüya. Mu rheila sielieketuo la kehoumia chü morosuolie cü hauha. Jisu die puo hauha pie se thie. Uko peteko rei, u chie pfükeliemia chü morosuolie cü a hauha rei, a rüchü se baya. Tsie teiu nu uko va puo, uko executive director chü vo kerü Reverend Doctor Tsiedolie pukecü, tsu di tula zo nu kehou puo nu, kehou. Tsie teiu nu kehoumia chü pese, kethezakecü kehou puo chü bate le uko. Doctor sü tsiu sü pushü. Sü ketho sete ko tsie teiu nu. Kehoumia Khristamia kelieta zo. Derei Paul zhapu die nu pukeshü, sü puo thau sünu ba tuote la zo ha zü, hauha chü ba we. La uko a sie di nieko mhodzü nu, zhapu chükelie themia rei mo. Derei, ketholeshü nu, u rüchükeba, mu chiekeba, mu kehoumia chükecü, u thau hau le, icü a hau, a rüchükeba la, se di nieko mhodzü nu zhapu chüshü ho. Nieko, a ki ketholeshü peso phre zemia. Derei a die hau hako a rüchükeba la, se di zhapu chükeshü zo ho. Pukevoko nu a ketholeshü peso mo, kephrümia mo süla pukevoko nu. Puotou kemo kekra zo shie nieko mu, Ukepenuopfü bu rei a zhü va shücie. Puotei kese tsi zo ho. Puotei ciedo a bu sie di, kepele kro di kehou hai chü puo nu. Dieca puo kenie a rüchüketuo ha se zhapu chükelie la. U UBC kehou pete pezie mu, uko pastor rei pezie ho. Puotei kese tsi zo. Pastor, n pezie no Niepuu die se vor kezashü mu u chie kesa keshü za rei. Uko thela nu, voketa Sunday ki, tsali puo kedidie, uko rüsuo chie di tsali khu 45 a bu n cha puo chü zo di, uko tsiedo rei hau thela nu keze pete sie thalie di keze kedi latuo me. Rüsuo chie nu 45. Kepenuopfü nuneu, puoe kesia nunu u Niepuu Jisu chü perhei lakeshüu. Tekuoko kepfhekezhau, puo zie geinu kechachie die tsi diekhokelieu bu, mha kehoupuo nu rei nie chü pevi tsishülie, siro nie puo medo chülietuo. Mu Jisu Khrista geinu, nie gei puo mhi ngu ki, puo neiu chülie di kechachie Khrista bu zayie chükelieu chüliecie. Puou, Nuou mu Kemesau Ruopfüu za nu phrashüyawe. Amen. Amen. Nieko pezie, ba lalie di kepesikecü tei puo thelako selietuo. Therieu liro, uko teicie kepra chüliekezha tuoi, ABCC Mission zhadu do hauha la vorzhie mu August zha 1 nunu 7 ketso puotei hauha pie batuo. Mission Department kitsa di nu mission dze magazine haikecü puorei khashü mu sümhonu envelope puorei khashüte. Uko kepu se morei si ba mu teicie kepra chüyakezha mhatho hauha la cha bacie. Mu nieko pra kezhü ki, pete rei kikru puo, magazine puo, pie phreliecie kecü süha se nie ki chashüya mu nie kitiekinu vo di thedzeko rei phrüshü mu zha 1 nunu zha 7 ketso teisonhie chaketuo, cayie kro puo missionarymia la chaketuo süha rei thupie tseshüte, süla nieko mehoshü ro silietuo mu pete rei kikru puo hauha pie phreliecie kecü se nie ki chashüya mu vorkezhü Sunday nhie nieko thuo, nieko contribution se vorshü rei vi ho kecü sü se, nie ki chashüya mu August 1, Thursday nhie nu uko kecha teiu sedetuo mu puotei penuo vor ro reminder rei khalashütuo, derei kehoupuorei nie kikru ze di kecha teiko nu tsie va, UBC Mission Department nunuko la cha pekreishücie. Kenieu liro thenuko krotho camp puo August zha 10 mu 11 nhie vorzhie. Süla puotei ho baluo derei hauha rei se di kepesishüya mu kehoupuorei program hauha la rei cha ba, diekepuko la rei cha ba mu thenuko pete bu rei vor camp hau nu kepekro bishücie kecü rei se, chashüya. Puotei penuo vor ro, detailko rei pu lashü mecie. Seu liro, uko August zha 3 nhie, 3rd August nhie ba thetha nunu baro ketso kechazha ba latuo mu thekhrümetsi Saturday therieu, uko kechazha bayakezha mhie di August 3rd nhie ba latuo mu kehoupuorei hauha le ba di vor kecha nu kekrotho lashücie. Kepesi kevor mhie di tsiedo kehou sie Sunday thelau medzi di ca he batuo. Mu tsiedo ca he liro Officers Hill Hospital Colony zanuo krothokoe keseshüte ho. La krütako mu tsüphrüko peziekecü süha pushüya mu uko tuopa kezhü ki keze di, ca he nu kepekro di, kepekro lakecü süha chütuo we. Pa kezhü ki direction puo kenie se kepesishünyü ba, u zazatie table mu chair liro phichümiako la, ketsamiako la, set chüpie ba, süla kehoupuorei sü le di table chair set chükeba süha se di phichümiako, ketsamiako tsüshücie. Süsie thie liro phi di Jubilee Hall-u se motatuo, derei Annex Hall mu, haki uko kicie ki, thechüko se di uko ca heu balietuo mu thebako puorei, kitie khapie ba mu youthko, khriesarüko nieko serve chüshütuo mu kehoupuorei puotei hauha le di uko ca kriewa di u nou se di taketa süha zo mo di, kekrotho keba ki kese rei shü, kerüchü rei shü mu huoniehuo, si pevi lakelie süha rei chücie. Uko hauha fellowship hayo ha rei important se mu sü rei le di nieko, ca he nu rei kerüchükeshü mu kekrothokecü tei süha pie baliecie. Uko kehou tsiliete mu tsi liro, sidi latatuo mu, u kehou pastor deaconko mu Tenyiphe pastor deaconko bu haki ha ba di uko keze di mhie rei ne, photo nekelie tei puo batuo mu nieko bu haki ha kholiecie kecü rei se kepesishüya. Pete rei pezie ho.